el Hoia Bashu en Rumania, la zona boscosa de las montañas de Montserrat en España, y en los diversos bosques europeos, donde es bien sabido que el tema sobrenatural es por demás fuerte y presente. Esto nos hace replantearnos a los que tenemos la idílica idea de una vida tranquila y solitaria en los bosques, lejos del bullicio de las ciudades, si realmente es una buena opción, entre sucesos paranormales, animales salvajes e incluso gente de malas entrañas que puede rondar por las zonas. Estos bosques, con sus árboles retorcidos y su ambiente enigmático, nos han demostrado que la frontera entre lo real y lo sobrenatural puede ser más delgada de lo que pensamos.